Lawv hnub no ces peb tuaj ci qaib noj na. Hnub no ces peb tab tom tuaj ci qaib noj ntawm no. Peb pab pawg cov tub hluas ntag na, ci qaib noj. Tab tom txhoov qaib. Qab tiag tiag li. Thaub cawb twg ne? Thaub cawb, thaub ntiag thiab. Kho. Lawv twb tsawm ib tug los tid, hmo lawv quaj tua tau ne. Lawv tua, hnub hmo, hnub hmo lawv tua pem thaj pas liab. Nej pom puas yog? Nyob ib tug pem. Saum roob twg? Roob tau tim ub. Nej pom loj yau. Nyob ze los nyob deb? Peb zos. Ub, yog tus ko, yog tsis qhia peb. Kuv txhob nej thiab hab muab txhoov mas. Kuv zem nej xwb os. Tus puab mas noj tus twg lawv twb khaws lub pob ntxwv, lub pob ntxwv poob lawm mas lawv tsis noj tus qaib li no os. Muab laub kiag ntawd. Nej saj nqaij qaib puas qab mas? Puas tas saj plab nyuag qab kawg li. Koj muab qhov mus saj thiab os, puas paub? Mas saj paub zoo dua ne. Ua li mas qhov ko ntag los. Qab kawg. Laj koj txhoov seb, kuv tes to lawm mob them. Cov nqaij no ces laib laus txhoov, laib laus ub tawv tiag tos. Tsis tiav kwv. Ob tug ko cia ua kuv koog xwb no. Kom nej nqa ib lub, koj tes puas los rau koj mus nqa lub hluas los rau nkauj seb. Lub hluas nyob no lawm. Cia kuv kuai no tas kuv mam tso tau. Cov zas no mas zog them li. Qab kawg li na. Tsam nej tsis xav noj ne. Thaum nyuam qhuav noj mas tsis xav noj ib chim, qaug cawv tuaj mas yuav tsis tso. Ub, zaum peb noj tus os. Koj pov koj xav mas. Zaum laj hab nyob sub. Zaum kws zag lawv nyiag nej noj. Tsis yog tus kim luam. Tus hov tam tseeb peb txhob los thaws tiag. Los txog kim peb tseem mob kiag yam laj. Tais kiag. Hnub no ces tuaj tau khu du lig tuaj mus tsis qaib noj na. Raws nej pom ntawm no ces yog ib lub khu du lig na. Nram no no ces khu du lig, lawv tab tom tu xwm na. Ntawm no ces kuj yog lawv lub tsev khu du lig thiab. Hauv no no ces yog hav dej na. Ces peb nyob lub tsev nqaij no laj tshaj plaws li. Ces kav liam cia kov ib pliag ib tug mam li, nej tug mam tsho tais zuj zus tais ib qho me me mus xwb mas. Pab lov tes tsho ne.